Kalian yang belum subscribe, silahkan klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya. Karena dengan subscribe, kalian akan tahu apabila ada video terbaru dari channel ini. Subscribe itu gratis, tinggal klik aja, beres, bro. Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Lembang Singkarak, Kabupaten Solok, dunsanak. Dan mudah-mudahan ado kajaran dunsanak bisa tahibur pulo dengan adegan kamera ambo nanti. Dan semoga dunsanak menonton adegan ambo nangko sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Baserak kajaran. Balang ni bukan, balang bukan tali, balang. Balang, balang, balang. Wah, ka ateh pai. Wah, kamarilah. Bawa anjiang lai. Ah, buka. Nambah itu, Mak, baru. Ya. Pom, pom. Woi. Apeh kateh kajaran. Ka bawah, ka bawah, ka bawah. Lah, kita lagu.